everybody. It's so nice to be here on this very important and exciting day. We are ready to pack the sleigh. Lähdetäänpä pakkaamaan reki. Selvä, mennään pakkaamaan reki. Okay, let's go. Let's go. Let's go. What? Arvaapa mitä? No. We have to go and get Santa. Hei, We mitäs can siellä? do this. Oh. Joo. Now, quiet and let's give a wave. Wave to the reindeer. Ollaan valmiita, mennään vaan. Merry Christmas. Hei hei. Joyeux Noël, Frohe Weihnachten. High five. High five. Hello. High five. Here we are. Starting the journey. Nyt aloitetaan matkaa sitten. Oikein mukavaa iltaa kaikille täällä. Have a wonderful night here. Hei hei. Hei hei. joulupukki. Hyvää Bye, joulua, Merry Santa. Christmas.